Thrilled to have you here for our beautiful River City Rhythm and Rock Festival today. It is our honor to have you. Next up, we are going to be reading A River Ran Wild, and today I have three friends who are going to be reading said story. We have Laura on the end, we have our good friend Juan, and the wonderful Louisa is sitting right next to me. And they're going to take it away. Have a great time. Long ago, a river ran wild through a land of towering forests. Bears, moose, and herds of deer, hawks, and owls all made their homes in the peaceful river valley. Geese paused on their long migration and rested on its banks. Beavers, turtles, and schools of fish swam in its clear waters. Hace mucho tiempo, un río corría salvaje por una tierra de majestuosos bosques. Osos, alces y manadas de venados, halcones y lechuzas vivían en un tranquilo valle. Gansos descansaban allí durante su larga migración. Castores, tortugas y escuelas de peces nadaban en las aguas diáfanas. One day, a group of native people searching for a place to settle came upon the river valley. From atop the highest mountain, known today as Mount Wachusett, they saw the river nestled in its wet valley, a silver sliver in the sun. They came down from the mountain, and at the river's edge, they knelt to quench their thirst with its clear water. Pebbles shone from the bottom. "Let us settle in this river," said the chief of the native people. He named the river Nashaway River with the pebbled bottom. Un día, indígenas, en busca de un lugar donde asentarse, llegaron al valle. Desde la cumbre de la montaña más alta, conocida hoy como el Monte Wachusett, vieron el río amparado en el valle, una cinta de plata bajo el sol. Bajaron la montaña y al borde del río bebieron de su agua pura para satisfacer su sed. Desde el fondo brillaban guijarros. «Vamos a sentarnos juntos a este río», dijo el jefe de los indígenas. Llamó el río Nashaway, el río con el fondo de guijarros. By the Nashaway, Chief Wiwa's people built a village. They gathered cattails from the riverbanks to thatch their dwellings. In the forest, they set fires to clear brush from the forest floor. In these clearings, they planted corn and squash for eating. They made arrows for hunting and canoes for river travel. When the Indians hunted in the forest or caught salmon in the river, they killed only what they needed for themselves, for food and clothing. They asked all the forest creatures that they killed to please forgive them. The Nashua people saw a rhythm in their lives and in the seasons. The river, land, and forest provided all they needed. Junto al Nashaway, el pueblo del jefe Wiwa construyó una aldea. Reunieron juncos de las riberas para cubrir sus viviendas. Hicieron fuegos en el bosque para limpiar la maleza. En estos claros sembraron maíz y calabazas para alimentarse. Hicieron flechas para la caza y canoas para viajar por el río. Cuando los indígenas cazaban en el bosque o pescaban salmón en el río, tomaban solo lo necesario para alimentarse y vestirse. Pedían perdón de todas las criaturas del bosque que mataban. El pueblo Nashua percibía un ritmo en sus vidas y en las estaciones del año. El río, la tierra y el bosque proveían todo lo que necesitaban. The Nashua had lived for generations by the clear, clean, flowing river when one day a pale-skinned trader came with a boat full of treasures. He brought shiny metal knives, colored beads, and cooking kettles, mirrors, tools, and bolts of bright cloth. His wares seemed like magic. The Nashua welcomed him, traded furs, and soon a trading post was built. Los Nashua habían vivido por generaciones junto al limpio y límpido río, cuando un día un mercader de tez pálida llegó con su embarcación llena de tesoros. Trajo los lustrosos cuchillos de metal, cuentas de color, ollas, espejos y rollos de brillante tela. Sus mercancías parecían mágicas. Los Nashua le dieron la bienvenida, intercambiaron pieles con él y en poco tiempo se estableció un puesto comercial. In the many years that followed, the settlers' village and others like it grew, and the Nashaway became the Nashua. The settlers worked together to clear lands by cutting down the forests, which they thought were full of danger, wilderness that they could conquer. They hunted wolves and beaver, killing much more than they needed.
Extra pelts were sent to England in return for goods and money. The settlers built sawmills along the river, which the Nashua's current powered. They built dams to make the mill ponds that were used to store the water. They cut down the towering forests and floated tree trunks down the river. The logs were cut up into lumber, which was used for building houses. Durante muchos años siguientes, la aldea de los colonizadores blancos y otras, como ella, crecieron, y Nashua Way se convirtió en Nashua. Los colonizadores juntos despejaron la tierra, tumbando los bosques que creían llenos de peligro, tierra salvaje que debían conquistar. Cazaban lobos y castores y mataban mucho más de lo que necesitaban. Las pieles que sobraban las vendían a Inglaterra a cambio de dinero y mercancías. Junto al río, los colonos construyeron aserraderos impulsados por la corriente de agua. Construyeron presas para hacer que los estanques que retenían las aguas tumbaron los majestuosos bosques y flotaron los troncos río abajo. De los troncos se cortaban las tablas para construir las casas. The settlers built fences for their pastures, plowed the fields, and planted crops. They called the land their own and told the Indians not to trespass. Hunting land disappeared as the settlers cleared the forest. Indian fishing rights vanished as the settlers claimed the river. The Indians' ways were disrupted and they began to fight the settlers. The wars raged for many years, but the Indians' bows and arrows were no match against gunpowder, and so the settlers' rifles drove the Indians from the land. Through 100 years of fighting, the Nashua was a healthy river, sometimes dammed for grist and sawmills, but still flowing wild and free. Muskrats, fish, and turtles still swam from bank to bank. Deer still came to drink from the river, and owls, raccoons, and beaver fed there. Los colonos cercaron sus pasturas, araron los campos y sembraron cultivos. Declararon la tierra suya y le prohibieron el paso a los indígenas. Los terrenos para la cacería desaparecieron cuando se tumbaron los bosques. Los derechos indígenas a la pesca se desvanecieron cuando los colonos se apoderaron del río. Las costumbres indígenas se trastornaron y ellos empezaron a luchar contra los colonos. Las guerras duraron muchos años, pero los arcos y flechas de los indígenas no podían contra la pólvora. Los fusiles de los colonos forzaron a los indígenas a abandonar la tierra. Durante 100 años de luchas, el Nashua permaneció un río salubre, con embalses para los molinos y aserraderos aquí y allá, pero fluyendo salvaje y libre. Ratas, almizcleras, peces y tortugas aún andaban de ribera a ribera. Venados aún venían a beber del río y lechuzas, mapaches y castores se alimentaban allí. At the start of the new century, an industrial revolution came to the Nashua's banks and waters. Many new machines were invented. Some spun thread from wool and cotton. Others wove the thread into cloth. Some machines turned wood to pulp, and others made the pulp into paper. Leftover pulp and dye and fiber was dumped into the Nashua River, whose swiftly flowing current washed away the waste. A principios del nuevo siglo, una revolución industrial llegó a las riberas y aguas del Nashua. Muchas nuevas máquinas se habían inventado. Algunas hilaban lana y algodón. Otras tejían tela del hilo. Algunas máquinas convertían la madera en pulpa y otras hacían del papel la pulpa. Sobras de pulpa y tintura y fibras se echaban en el río Nashua, cuya rápida corriente se llevaba los desechos. These were times of much excitement, times of progress and invention. Factories along the Nashua River made new things of new materials. Cell phones and radios and other things were made of plastics. Chemicals and plastic waste were also dumped into the river. Soon the Nashua's fish and wildlife grew sick from this pollution. Eran tiempos emocionantes y tiempos de progreso e invención. Las fábricas del río Nashua hacían nuevas cosas con nuevos materiales. Teléfonos y radios y otras cosas se fabricaban del plástico. Desechos químicos y del plástico también se echaban en el río. En poco tiempo, los peces y la vida silvestre del Nashua se enfermó debido a esta contaminación. The paper mills continued to pollute the Nashua's waters. Every day for many decades, pulp was dumped into the Nashua, and as the pulp clogged up the river, it began to run more slowly. As the pulp decomposed, bad smells welled up from the river. People who lived near the river smelled its stench. Hey. Sorry, friends. As the pulp decomposed, bad smells welled from the river. People who lived near the river smelled its stench and stayed far from it. Each day as the mill dyed paper red, green, blue, and yellow, the Nashua ran whatever color the paper was dyed.
Soon, no fish lived in the river. No birds stopped on their migration. No one could see pebbles shining up through murky water. The Nashua was dark and dirty. The Nashua was slowly dying. Las fábricas de papel siguieron contaminando las aguas del Nashua. Cada día durante muchas décadas se echaba pulpa en el Nashua y en tanto que la pulpa lo atiborraba, el río fluía más lentamente. Cuando la pulpa se podría, en un hedor surgía del río. Los que vivían cerca del río se alejaban cuando les llegaba el mal olor. Cada día, cuando las fábricas tenían el papel de rojo, verde, azul o amarillo, el Nashua corría de ese color. Ya pronto no había ni un pez en el río, ningún ave se detenía en su migración. Nadie podía ver a los guijarros brillar en la turbia agua. El Nashua estaba opaco y sucio. Lentamente el Nashua se estaba muriendo. One night, Owena, a descendant of Wiwa who still lived by the Nashua, had a dream so vivid that he awoke in wide-eyed wonder. In his dream, Chief Wiwa's spirit turned to the river and saw it as it was now, still and deadly. Chief Wiwa mourned for the Nashua, but where his tears fell upon the dirty waters, the waters were cleansed until the river once again flowed freely. The next morning, Owena went to speak to his friend Marion. When he told her of his dream, she said, "I had this dream also. River with a pebbled bottom is the name Wiwa gave it, but today no pebbles shine up through the Nashua River's waters." Together, they decided something must be done. Una noche, Owana, un descendiente de Wiawa, que aún vivía junto al Nashua, tuvo un sueño tan intenso que se despertó atónito. En su sueño, el espíritu del jefe Wawa regresó al río y lo vio en su actualidad, inmóvil y mortífero. El jefe Wawa lloró por el Nashua Way, pero ¿dónde sus lágrimas caían en las sucias aguas? Las aguas se limpiaban y el río corría libre. A la mañana siguiente, Owana fue a hablar con su amiga Marion. Cuando le contó su sueño, ella dijo, yo también tuve ese sueño. El río con el fondo de guijarros es el nombre que Wawa le dio, pero hoy los guijarros no brillan en las aguas del río Nashua. Juntos decidieron que se tenía que hacer algo. Marion traveled to each town along the Nashua. She spoke of the river's history and of her vision to restore it. No longer do we have a river, it's a stinking, smelly sewer, but it wasn't always this way. People listened and imagined a sparkling river full of fish. They imagined pebbles lining up through clear waters. They signed petitions and sent letters. They protested to politicians and showed them jars of dirty water. They convinced the paper mills to build a plant to process the waste. They persuaded the factories to stop dumping. Finally, new laws were passed and the factories stopped polluting. Marion visitó cada pueblo a lo largo del Nashua, habló de la historia del río y de su visión de restaurarlo. Ya no tenemos un río, ahora es una cloaca apestosa, pero no siempre fue así. La gente escuchó y se imaginó un río destallante, lleno de peces. Se imaginaron los guijarros brillando en las aguas claras. Firmaron peticiones y enviaron cartas, protestaron a los políticos y les mostraron frascos de agua sucia. Convencieron a los fabricantes de papel que debían construir una planta de purificación para procesar los desechos. Pudieron persuadir a los dueños de la fábrica para dejar de tirar basura. Al fin se adoptaron nuevas leyes y las fábricas dejaron de contaminar. Slowly, the Nashua's current began to clean its water. Year by year, the river carried away the dyes and fiber to the ocean. Marion and Owena thanked the people who had helped to clean the Nashua. Through the meadows, towns, and cities, the Nashua once again flows freely. Paper pulp no longer clogs it. Chemicals no longer foul it. Now we walk along its banks and row upon its fragrant waters. We can set our boats upon it and with its current drift downstream. Muy lentamente la corriente del Nashua comenzó a limpiar el río. Año tras año, el río se llevaba las tinturas y las fibras al océano. Marion y Owana dieron las gracias a todos los que habían ayudado a la limpieza del Nashua. A través de los prados, los pueblos y las ciudades del Nashua, una vez más corre libre. La pulpa de papel ya no lo atiborra. Los productos químicos no lo ensucian. Ahora caminamos por sus riberas y remamos en sus aguas fragantes. Podemos meter nuestros botes en el agua y dejar que la corriente nos arrastre río abajo. Once again, the river runs wild through the towering forest, greenway,
Red-tailed hawks and barred owls live here. Geese paused for their long migration and rest on the riverbanks. Deer come to drink from the river's waters. We too have settled by this river. Pebbles shine up through the clear water. Nashua is what we call it, river with a pebble bottom. Una vez más, el río corre salvaje a través de una majestuosa vía verde. Halcones y lechuzas viven aquí. Los gansos se detienen durante su larga migración a descansar en las riberas. Los venados vienen a beber agua del río. Nosotros también nos hemos quedado junto a este río. Los guijarros brillan a través del agua clara. Nashua es lo que llamamos el río con el fondo de guijarros. Thank you. Okay. Gracias. Good job. De nada, de nada.